cyfle tir I mewn, mae'n cael ei ffenio, mon mae'r bell. A rai wedi pio'r postyn modfeddi oddi. Y gwaith da gan y tîm cartra gynnar yn y gêm. Hwna'n tar y postyn o Abbott yn sgorio I ail gol o'r tymor. Am ni ffynwyr y bala yn sefyll yn llonydd. Ond oes Steve Abbott dim. Mae'n miffi fynd yn ôl I bymthag llath erwydd Cofnir Bale gael ei dal yn y gwynt a mae Jones yn ffigio I fyny rwan Connolly. Meddwl yr gydio bell, mae yn yr gydio bell, Dyna chi gol gan Mark Connolly. Deugen llath allan. Defnyddio'r gwynt, dim gobaith I cwrt yn y gol. A mae honna, sounds gen I, ddim yn bell I fod yn gol y mis. Jones dan bwysau gan field off, aeth da gan Mark Jones. Yn cael troi ac ar hydag, mae'n codi ben, meddwl y gydio, tro mae o cwrt yn effro. Field, short one. Ar ymwyl y Cwrt Cosby, dod I mewn tuag at canu, cyfle arall ymdy wastraff, cyfle wed a mae ddwy I Airbus, a Ryan wed yn dathlu, Bala ddim yn clirio, carnu y cyfle cynta, a'r wedyn Ryan wed yn plannu heibio Ashley Morris. Mol I lledu'r chwara, I Brown mewn heibio, I short. Groesedd cael ei thynnu nôl, tyg at Smith, Smith yn troi'n y cwrt. Mae'n gyflawn ar y post I'n bellau Kenny Lent, mae o'n cam sefyll. Y dyfarnwr cynnarthwyol yn codi Liman, wneith I ddim cyfri. A sgwni os